Reit, cawn ni symud ymlaen i'r lot nesa. Rhif 27 yn y rhaglen, siop, caffi a salon. Pwy sy'n mynd i ddechrau y bidio i ni? Pwy gynnygydd 100,000 o bunna? 50p. 100,000 rhywun? Diolch yn fawr. 110? 110? 120? 130. 130? 140? 150? 160? 170? 180? 190? 455? 460? 465? 470? Alla ni'n mynd llawer mwy, de. 475? Wedi gorffan felly. Ar 470, efo madam ar y ddem i fan hyn, yn mynd i werthu felly am 470, yn mynd unwaith, dwywaith, 5. 500,000 o bunnoedd felly. Madam, 510? 500,000 yn y cefn, yn mynd unwaith, dwywaith, am y trydydd a'r tro ola felly, wedi werthu. Pwy dio? Dim syniad.